pagkain. Oh, pang-birthday talaga. Oh, siyempre. Yummy, yummy, yummy. Okay. Yummy. Timer ready. Give me 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 na pagkain. Hot. Ikaw na magtutuloy niyan. Okay. Okay. Hot. Dali niyan. Okay. 45 seconds and go. Hot choco. Hot choco. Aha. Ba, meron. Hot chocolate. Go. No coaching. Hot. Hot pot. Hot pot. Oo, bakit ka natawa? Totoo yan. Pwede. Sarap yan. Hot pot. Hot pot. Pinakasikat na hot. Ayaw mo sa... Hot. Hot milk. Hot meal. Hot meal. Mainit na pagkain. Ano ka ba? Hot sauce. Ha? Ayan. Hot sauce. Hot dog. Hot sauce. Hot dog. Hot dog. Oh, yan. Oh, sana lang. Sana. Sana lang, oh, sayang, oh. Sayang, nakalimutan niya yung hot ching. Huy! Achoo. Pagkain eh. Pagkain. Hot totay. Hindi ko na... Hot totay ba yun? Hindi na lang pahuhulaan yung number 4. Marami nagbabanggit kasi napakadali. Ayan, Okay, bigyan mo. pakita Ano? mo nga. Hot car. Hot cake. Hot cake. Alam ko, hot Ayun car. naman. Okay, pero naka 4 points kayo. Ano? Galing. You are hot, ha? Timer starts now. Tao. Bagay. Oo. Tao. Oo. Pangalan ng tao. Hindi. Sinusuot ng tao. Hindi. Dinadala ng tao. Hindi. Parte ng katawan ng tao. Oo. Sa ulo. Oo. Mata. Oo. Oo. Pwede. Oo. Mata. Oo. Pilik mata. Oo. Pwede. Kilay. Oo. Kilay. Next word. Next word. Next word, Ate Sino? Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Hindi. Lugar. Oo. Sa Pilipinas. Oo. Sa Metro Manila. Hindi. Sa Luzon. Hindi. Sa North. Hindi. Sa South. Hindi. Sa Visayas. Oo. Cebu. Cebu. Woohoo! 2 points. Dadali. Tao. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Hindi. Lugar. Hindi. Pagkain. Oo. Sa almusal. Pwede. Kanin. Hindi. May sauce. Oo. Mechado. Hindi. Adobo. Hindi. Tosino. Hindi. Hindi. Sa umaga lang. Sa umaga lang. Sa umaga siya kinakain. Pwede. Sa tanghali. May sauce. May sabaw. Oo. May sauce. Hindi. Handa na yung music. Minuto. Handa na yung music. Mechado. Apritada. Hindi. Adobo. Hindi. Diretso lang po tingin. Ano? May... Pass. Pass! Pass! Oh. Next word! Next word! Tao. Hindi. Bagay. Oo. Nasa loob ng bahay. Oo. Nasa sala. Hindi. Nasa CR. Hindi. Nasa kusina. Oo. Tinidor. Kutsara. Pwede. Sandok. Pwede. Sandok. Gawali. Hindi. Plato. Three words na. Manalo kayo ng 50,000 pesos. Congratulations. At dahil birthday ninyo, may pake kang Itbulaga para sa inyo. Yun po Lahat kayo, ng mali ng kasali. Lahat ng mga players natin, naka-birthday po. Naka-birthday ko, ayan, may cake kayo dyan. Makikita yung mga edad nyo dyan sa cake. Alam nga. Piliin nyo yung mga age nyo. Pili sa mga Happy birthday. tapat sa edad. Piliin. Oy. Ano, nasa Okay. yung edad nyo, alin? Happy birthday sa inyo. Happy birthday, Dabbercads! Okay. Birthday Okay, po. okay. Ay, Wala, eto na. Happy birthday. Lola Belen, Mama Barbie, tapos na po ang laro. Okay. Lola. Lola. Ito na. Ha ha ha. Oo nga, Vic Soto, nanonood kami. Mama, andyan na ba si Papa? Op. Mami Barbie. Dabber Quads,
I want you to meet my one and only, ang Papa ni Belen. Meet my husband, Victor Allen. Victor Allen. Oh, Pogi! Pogi! Hi, fans. I'm finally here. It's nice to meet you all. Laban Lang. Hi, Papa Lolo! I want you to meet the Dapper Cats, si Boss Joey, Hi. birthday celebrant Bossing, and Tito Sen, Ma'am AK, and the Dancing Queens. Ayun, Victor Allen ang pangalan ng lolo mo. Kaya pala, Ellen, Lenlen, Ethan Allen, at Belen ang mga pangalan nyo, no? Yes po. Oh. Ano? Pare na Titingnan ko sino tulala ka. kamukha eh. Si Big Soto, si George Clooney. Kumaintindihan eh. Pero pogi. Okay. Pero pogi po. Hello po, Papa Lolo. Kayo po pala ang asawa ni Mama Lola Barbie. Na Papa ni Lola Belen at Lolo ni Papa Ethan at great-grandfather nila Ellen, Tash at Lenlen. Tama po. Nakumpleto ko, no? Okay, masaya po kami. Finally, nakilala ko po namin kayo. Papa? Oh, yeah. Same here. Glad na nakilala ko na kayo. Lagi kayong kinikwento ng aking girls. By the way, happy birthday, Vic. Parang nananakot. Horror ang dating, ah. Kilala kayo po. Thank you po. Salamat. Pero ang kinis, ah. Vic! Hoy! Nag-ready ng regalo sa iyong aking darling. Oh, may regalo po kayo. Nakakaya naman, nagabala pa kayo. Papa? Ha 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 ha. I just want to give you something for being kind to my family. I have a song for you. Ah, may Iba kanta. to, hindi... Okay, sige. Dabber Gods, ladies and gentlemen, Papa Lolo Victor Allen. Sabi ni Paul McCartney, they say it's your birthday. Happy birthday to you. They say it's your birthday. We're gonna have a good time. Happy birthday, Vic. Parang Jimmy Santos to. Papa ko yan. Ngayon alam nyo na talented talaga ang family namin. I'm so happy na meet nyo na si Papa. Okay, maraming salamat, AI Fam. Maraming salamat. Thank you, Mami Barbie and Papa Lolo. Tuloy ang Saturday Bonding. Pagbabalik namin mula dito sa... Eat Balaga! Happy birthday to you! Happy birthday! Go! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy Thank you.